Jadi di antara perubahan lah nang terasa itu, itu biasanya kaya itu, biasanya nang ngaran pengajian. Jadi ulama-ulama kita ini lawas sudah, salawasan ai pengajian agama tu ada nang rutin di langgar-langgar, di masjid, di rumah tuan guru pengajian. Nah, itu biasa aja sudah ta. An cuma secara umum pengajian itu kalau sampai 100, 200 itu sudah luar biasa banyak. Nah, nang ada kan 10, 20, 30, kaya itu pang tah di rumah, di langgar. Bahkan ada nang kurang daripada itu. Bahkan ada nang itu gin saparuhnya mengantuk. Itu terbiasa. Kalau handak banyak, itu ngarannya tablig akbar. Amun handak mengumpulakan urang banyak atau bakisah kah, napakah ngarannya ta, itu hanyar banyak tah. Amun pangajian, kadada harapan kawa banyak nang kaya itu, itu asal usul. Jadi perubahan terjadi itu di situ. Han katika guru dengan cara sidin nang luar biasa tadi tah, itu maulah pangajian nang bakitab, belajar sifat 20, belajar parukunan tadi tuh, belajar tasawuf, itu jadi sedemikian menarik, maulah, merubah masyarakat. Asalnya nang biasanya tadi kulir kalau pangajian, bahkan cenderung nang tuha-tuha haja nang datang ke pengajian, nang kakanakannya kulir, ini semangat untuk menuntut ilmu tuh seakan-akan tabuka. Nah, sehingga pada zaman itu tuh nang ngaran tablig akbar tuh kalah kaya itu tah. Mana ada tablig akbar nang kawa sebanyak itu, nang kawa rutin kaya itu. An itu sidin nang memulai kaya itu. Nah, itu ngalih jua, bahkan sampai urang-urang di Jawa modelnya bingung, malnya dikira tablig akbar, kada tuh, pengajian biasa aja, pengajian bekitab, sidin bacakan sifat 20, tapi banyak pada. Nah, jadi ini perubahan ini nih nang kita anggap ini sesuatu nang luar biasa kaya itu, membawa perubahan besar. Nah, dan itu pun maingatakan karena sebenarnya nang dibacaakan sidin itu nang terutama banar tuh ya ilmu-ilmu nang fardu ain, nang wajib dituntut, ya tadi belajar tauhid, belajar fikih, belajar tasawuf, akhlak. Itu nang diutamakan sidin. Nah, tetapi dengan gaya sidin itu nang maulah urang sadar, urang tahu arti kewajiban menuntut ilmu, an selain daripada urang tahu berkah. Nah, kemudian nang kedua jua sidin selain melajari ilmu-ilmu nang bermanfaat bujur tadi, nah, itu sidin pun mahidup-hidupakan amalan-amalan nang sudah sejak lama, amalan urang bahari, mungkin zaman Datu Kalampayan sudah ada, tetapi perlahan-lahan hilang, nah, lalu dihidup-hidupakan kembali. Nah, seperti Dalailul Khairat misalnya aja tuh, bilang banyak nang kada tahu lagi baca Dalail, baca Burdah, siapa nang tahu baca Burdah, kaya itu tuh bilang kadadaan lagi, Ratib, Hizib, macam-macam nah. An itu sidinlah nang mahidup-hidupakan pulang. An sehingga rame pulang.